Assalamualaikum syedara. Ka troh u Kabupaten Aceh Utara uroe nyoe, nyoe kan. Alhamdulillah. Neukalon. Nyoe bak kanto catatan sipil lôn tukon. Nyoe jalan Aceh Utara. Memang kan na kemajuan Aceh Utara nyoe kan. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah ureuëng nyang ka duek inan kan. Ka lheueh geukeureuja siang dan malam hana geu-éh bak geupike keu bansa kan, iban jalan tu memang ka meuaspal mandum, ya kan, meubeutôi lom. Nyoe kan tu. Ha? Cukup beres. Memang luar biasa, alhamdulillah. Nyoe jalan. Nyoe jalan tamong Kabupaten Lôn Tukon. Nyoe kan. Ya, memang ka luar biasa. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah kan, mudah rezeki panjang umur ureuëng nyan kan. Ya, banyak nyoe kan. Memang luar biasa ka. Jalan ka meuaspal, ka meubeutôi ya kan. Memang luar biasa. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah mudah rezeki panjang umur bila Allah kan. Ya, ban teuma hana upu si geutanyoe nyang Aceh Utara nyoe memang cit ka lagée nyoe kan. Ka tateumeung lah rasa jalan-jalan nyang meuaspal meunoe. Waalaikumsalam, syedara. Ka lheueh lôn nonton video syedara saat nyoe teuntang jalan nyang berkaitan dengan jalan rusak di Kabupaten Aceh Utara, teupat jih di keue kanto catatan sipil. Nyan meunoe syedara teuntang jalan nyan. Maka jih syedara treb that lam rantô. Watée neuwoe sigoe-goe langsong meurumpok ngon jalan rusak. Rusak pih pikeran syedara. Ha, maksud rusak lôn tuan peugah, cara neusampaikan bak media sosial untuk neupeumalée peumimpin di Aceh Utara karena hana geupeugah jalan rusak. Nyan cara peugah jih rusak. Karena tanpa neutabayun, tanpa neupeuriksa, tanpa neu-cross check ilée. Meunoe syedara peukara jalan rusak nyan. Nyan mantong jalan Exxon Mobil, kon jalan Aceh Utara, wahé syedara. Nyan keuwenangan peunoh PAG meunyoe jinoe, karena jalan nyan gohlom diseurah teurima keu Kabupaten Aceh Utara. Kiban tapeugah syedara, takoh péng-péng yatim, takoh péng-péng rumoh duafa, tapeugah jalan PT nyan. Nyan jalan PT Exxon Mobil. Gohlom seurah teurima keu Aceh Utara syedara. Nyang ka lheueh seurah teurima adalah geudong dan lahan dan pageue nyan. Nyan tanggong jaweueb Aceh Utara. Meunyoe jalan gohlom seurah teurima. Untuk watée ka lheueh seurah teurima akan geupeugah jalan nyan, kiban geupeugah. Nyan dikeue mata geutanyoe. Nyan jalan dikeue kanto DPR, dikeue kanto bupati, dikeue kanto catatan sipil. Apabila hana tapeugah, malée syedara. Jadi syedara nak peumalée syedara, salah. Karena jalan nyan gohlom seurah teurima keu Kabupaten Aceh Utara. Meunan syedara, ka lheueh lôn peuriksa bunoe bak ureuëng nyoe. Gohlom seurah teurima jalan nyan. Adak neupeugah video 10 kali teuk han jeuet peugah. Kecuali tacok péng droe syedara, péng nyang neupuwoe lam rantô. Tabangon jalan nyan syedara, supaya han bék malée syedara. Gét lagée nyan syedara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.